saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata wĩna mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kenya kũtanĩa myaka 62 yekwatya ũthasyo kuma kwa mũkoloni, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a Homa Bay. President William Ruto kwĩkũna kĩthũi ĩũlũ wa mĩlati yake. Mũika Kibwezi East kũete nduuthĩ kyathĩnĩ kya Madaraka. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla kyathĩ kya Mauna kĩla kĩnanengie Kalonzo lingĩlĩa kwĩtya ũpresident. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kwĩ ũmũnthĩ, nthĩ ya Kenya nĩyatanĩa myaka 62 kuma yakwata ũthasyo kuma kwĩ mũkoloni mwaka wa 1963, mũthenya ũla wavatisiwe Madaraka Day. Ũmũnthĩ maũtanu aa maitwaĩwa kauntinĩ ya Homa Bay matongoew'e nĩ President William Ruto. Kĩla mwaka sikũkũ wĩthĩawa na kĩeleelo, vala kĩeleelo kana theme ya mwaka ũũ nĩ kũtanĩa matambya ala mosetwe mũvĩanĩ wa ũkwati wa kĩw'ũnĩ kana ũkanganĩ, ũla nĩ blue economy. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Kyathĩ kya 62 kuma Kenya yakwata ũthasyo kuma kwa mũkoloni nĩkyatie ũvano ngoonĩ sya ene nthĩ kauntinĩ ya Homa Bay, kwa kwĩthĩwa nokyo kya mbee kauntinĩ yoo. Aingĩ moo mailasimĩka kũvika ũtukũ nĩ kenda kwĩkwatĩa mwanya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Bendera! Bendera! Na ta kĩthĩo ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kũvika, nĩwĩkie inspection kwa asikalĩ ma ita, na ĩla nĩ wonany'o wa ndaĩa ta mũtongoi wa makundi ma ũsesei va Kenya. Maũtanu mayusũsya kĩwanza kĩĩ kwĩsĩla mbathi sya mawonany'o ma syana kũatĩanĩa na kĩeleelo kya mwaka ũũ kĩla kĩkonetye ũkwati wa kĩw'ũnĩ kana blue economy. Wameunda jina blue economy. Watoto hawa, Mheshimiwa Rais, wanajivunia maji yetu ambayo ndiyo thamani yetu. Na wathi waingĩva atongoi monany'a mĩondoko yoo matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto na Mũsumbĩ wa Slovenia Natasa Musa, ũla e mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ. Maovisaa ma ita namo monany'a ũtw'ĩka woo kũlũka na kwĩvũĩla kĩwanzanĩ kĩĩ kwa nzĩa yĩ mwanya. Na kuanza kusoma mahali atakapotua, mmoja akifunga breki ya kwanza, ya pili. Warrant Officer 1, Obadia Midibe. Desired point of impact, Mheshimiwa Rais. Na ĩtina wa kĩtoo kũleela, atongoi ala makwatie ĩvuso ya kũneena nĩmakathĩĩie mũthenya ũũ matambya ala Kenya ĩvikĩĩe kuma mwakanĩ wa 1963. Your Excellency, it is my singular honor to warmly welcome you to the great county of Homa Bay, the lake county of endless potential. Everywhere they are, the sons, daughters, and people of Homa Bay take this hosting honor with exceptional pride. It's a great day for the Homa Bay County. But more importantly, Your Excellency, it is a testament that devolution works and can work if it is empowered. I am satisfied that we are on a course of paying the historical debt of our forefathers who fought for the freedom of Kenyans to govern their own affairs and to rule themselves. We are paying that debt by ensuring we also provide economic freedom to Kenya and its people. The Slovenian people celebrate Madaraka Day with you. We are a young country, but we too have our own story of struggle for independence. We celebrate with you because we are both proud and confident nations, nations that revere the past yet look firmly to the future. Hatuna wasiwasi. Hatuna midomo mingi. Tunachapa kazi. Ile kazi bila break ndio tunachapa. Na sikũkũ ĩla ĩngĩ yũkĩte ya silikalĩ nĩ Mashujaa Day ĩkwatĩw'a kũtwaĩw'a kaũndĩnĩ ya Kitui matukũ 20 mwainĩ wa 10. Utuongoze kwa sherehe. Joseph Kitheka ngĩripoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Karibu. President William Ruto nĩwakathĩĩa mũlati wa waki sya nyũmba wa thooa mũnini, aiweta nũnengete amũika mawĩa ĩngĩ, aikathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, aiweta andũ aingĩ nĩmatethekete nĩw'o. Maineenea Homa Bay, ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwoneka kũvũthĩĩsya ũekeo ũla Ruto ũnetĩsye amũika ma Gen Z, aiweta kana ala maũmĩie na kũtiwa nĩ thayũ nĩmaĩle kũĩvwa. Robert Mũtukũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena kavinda kala watongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka ya 62 kaũntĩnĩ ya Homa Bay, Mũsumbĩ Ruto nĩwooneka aitanĩa ngwatanĩo yake na Raila Odinga, vala wamũtũngĩa mũvea aiweta kwa vamwe ta makwatanĩtye Akenya. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga, aka Baba, kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩa silikalĩ yake aiweta ta yĩendee kwĩanĩsya kĩla yathie mwene nthĩ kwĩsĩla walany'o wa bottom up, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. From an economic standpoint, I am glad we are spending more money not only to strengthen the traditional value chains and make sure our country maximizes from our blue economy resources. I speak to you today with a deep conviction that our country is firmly on the path to stability and progress. We have weathered turbulent times, navigated serious challenges, and through courage, policy decisions pursued with resolve, we have not only stabilized our economy, but also charted a clear course to long-term prosperity. Maũndũnĩ ma ũiiti, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩe walany'o wa SHA, aiweta Akenya milioni 23 ta maminĩte kwĩyĩandĩkĩthya na milioni 4.5 makaĩvĩvwa ndĩvi sya ũiiti. Word is beginning to get out throughout the nation that SHA is working, by which citizens mean that the transition challenges and teething problems are now behind us, and universal health coverage is now serving Kenyans and leaving no one behind. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. O kavindanĩ kau nake mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩwenda silikalĩ yĩĩve ene nthĩ ala maaisye mathayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z na maandamanonĩ ala angĩ maaĩthĩwa na vau ĩtina. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the Speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who were injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history. Ĩngĩ Raila nĩwenda silikalĩ sya kaũntĩ syongelangwe ilovia kwĩkĩĩthya nĩsyathũkũma nesa. But I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. empowered devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. Let the counties have sufficient resources so that they can be able to provide services to the people. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Robert Mũtukũ. Kwĩ Wakana kyumwanĩ kĩĩ, mbaĩ ya Mũkamba nĩnoombanie na kwĩtĩkĩlana kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident e ngwatanĩo na atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei maimwenda athiũũke Kenya yonthe kũmantha kura mbaĩnĩ ila ingĩ. Nthĩnĩ wa ĩkomano yĩ nguma ya mũna kũya Tseikuru na ila inavikĩtwe nĩ ateti kĩvathũkany'o kuma syamanĩ ingĩ, itũmĩkie kũnengane ũkany'o wa ĩmwe wa mũthya kwa President William Ruto na atũme make Ũkamba kana mwanya woo wa kũia ndato wa serikalĩnĩ nĩũthelile. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Wasya wa Mũkamba kuma mũna kũya Tseikuru, kaũntĩnĩ ya Kitui kyumwanĩ kĩĩ wĩ nthĩnĩ kwa ĩvinda yĩasa oyu nginya mbee ĩvindanĩ na ĩtina ũnyuvani mũnene ũkĩte wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩkwĩthĩwa savalĩ ya mbaĩ ya Mũkamba ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩyambĩĩie ĩmwe kwa ĩmwe ĩteũsyoka ĩtina ĩngĩ ũtelevanĩ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Atongoi anyanya mwavulĩnĩ mweũ wa ũlei kuma malembetanĩ kĩvathũkany'o nĩmakathĩĩie kyathĩ kĩĩ, na kwa moko onthe makũlya Ũkamba ũmũlekye Kalonzo yu atembee nginya malembetanĩ ala angĩ savalĩnĩ ĩmwe ndũmu ya kũtata kũmũvetanga kuma ũsumbĩnĩ President William Ruto ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte. Mwavulĩnĩ wa mbaĩ nene ya Gema, Ekũyũ me nthĩnĩ matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mbaĩ ya Meru nayo kyathĩnĩ kĩĩ natw'ĩkĩtwe nĩ ũla ũnaĩ Minister Franklin Mithika Linturi na ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ĩsu Peter Munya. Aembu kwa ngalĩko yoo manatongoew'e ĩkomanonĩ yĩĩ nĩ ũla ũnaĩ Minister Justin Muturi. Ateti aa onthe vamwe na mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa mailũmĩlĩĩlya ũmwe woo nĩ ũmwe mũnene vyũ kĩeleelonĩ kya kũvetanga silikalĩ ya oyu kuma ũtongoinĩ. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Tutatoa kiongozi na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. Kenya imeamua Ruto must. If you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler, sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Ruto one term. Ruto Sugoi direct. This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Jamii ya Wakamba, Wakikuyu, Waembu, Mbere, wote. Hiyo ndio the real tyranny of numbers. Na tukishikana sisi wote, we can offer direction to the country. Ile kitu tumesema kama wambunge sisi na magovernors na senators ni kuendelea na kuweka ile glue, si mnajua ile super glue? Tuendelee na kuwaombea wakae pamoja kama super glue. Na mtu yoyote yule atakuja kuingia katikati yenu, sisi tuko tayari kupita na yeye, tumtupe Mto Tana aangamie Bahari Hindi na tubaki hapa Kenya. Na mimi ni kuambia tafadhalini, kura tukuwe nazo. Ukambani lazima tupatiane votes not less than 4 million. Kyathĩnĩ kĩĩ Kalonzo nũtangasie vayĩthwa mĩvĩngĩĩsano Ũkamba, no nginya ateti onthe nthĩnĩ wa nyũmba ya Wiper meyũmbany'e kũkwata mbau savalĩ ĩĩ na ũteti wa ũvũngũ wa silikalĩ ya oyu yĩtĩkĩlwa kũtembeela Ũkamba ona vanini. Ũkany'o ũũ wĩtũmwa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwa anyanya ma President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala methĩĩtwe maitũlĩlya ndu silikalĩ no kana ĩthũkũme ene nthĩ ma kaũnti ii sya Ũkamba. Kalonzo aiweta vai mwanya wa President Ruto kana ũteti wa UDA na syama nyanya ĩlembetanĩ yĩno. Twĩyandĩkĩthye kũkũna kula, twose ivandĩ ala tũte na ivandĩ, Na tũkyumaalũka mũthenya wa ũkũna kula saa 8 sya ũtukũ. Na ve kĩndũ kĩngĩ kĩtanawetwa ngwenda ũweta. Na tũisũvĩa ikula syĩkang'ewe. Mũyanenga mũnene mwanya athi akamanthe. Nayo ala manaleanile na mwĩao wa kyama, ala meũthalaũ Kalonzo wa Musyoka, ndongoi yaitũ, vaa Ũkamba. Nayo mwĩĩka na mwata. Ao, P.O. Box home. Hapa, hapa, hapa Ukambani. Mlango ni mmoja, na huo mlango ni Kalonzo Musyoka. Sisi kama jamii ya Wakamba tumeamua kumtoa mtoto wetu atoke nje sasa akaombe kura. Sisi hapa tumekuja kukuambia toka nyumbani sasa. Hapa ni kwako. Hakuna mtu anaweza kuingia hapa. Toka nje, enda uombe kura. Wale wamezoea kudharau jamii ya Wakamba, wakati wa kudharau Wakamba umeisha. Wale wameenda kuuza jamii, kuenda kurambaramba, na kĩvĩla ona kya ũkanga ngima ĩkachona. Ethĩwa kwĩ ĩvinda mbaĩ ĩno yesa ũsumbĩka Kenya, nĩyo ĩĩ. Mbaitũ nĩkwenda tũvĩtĩsye vau. Njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme, ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani, kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Kule tunaenda kuwinda, twataka watu waaminifu kama Kalonzo Musyoka. Yeye akisema ako na wewe, haki ya Mungu, Kalonzo atakufa na wewe. Ũmbano ũũ ũnaĩ wa vata mũno kũtũma signal ĩmwe kwa ĩmwe kwa mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, na ũla kwa mbee wa myaka 10 wĩthĩĩtwe aitanĩa ũnyanya wa Kalonzo maũnyuvaninĩ atatũ mavĩtu. Raila na Kalonzo kwa ĩvinda ya mbee maũngamie ĩmwe ungu wa ngwatanĩo ya CORD ũnyuvaninĩ mũnene wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2013, na nthĩnĩ wa masemba ma mwaka wa 2017 ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya NASA, Kalonzo na Raila maĩ ĩmwe. Ateo ĩtina Raila asemba na kũlika silikalĩnĩ ya Jubilee kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake, na oyu mĩtũkĩ ĩtina wa kula ii inavĩtie, Raila anasembie na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na kũtia nza anyanya make onthe ũtetinĩ ũũ ũnavĩtie wa ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Na kwĩanana na Kalonzo nĩ kana thĩ nĩyo ĩvinda ĩseo ya kũmũnenga Raila na President William Ruto ĩsomo ĩseo ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ, aiweta yu ndeyũmbanĩtye kũsyoka ĩtina ĩngĩ ona vanini. Sasa tume mpya hii, hata naona wafanye whatever they want to do. Hatuna uoga. Ũti Raila ũng'e wa kura, kĩla ĩvinda ni Ruto. Kumbukeni vile mimi nimefanyiwa maajabu, lakini nikavumilia. Nikavumilia, nikajua siku moja ndugu Riggy G atakuja. Siku moja ndugu Eugene Wamalwa atakuwa na mimi. Siku moja my brother Muturi will be here. One day, one day, this country will be free and free forever. That time has come. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kaũntĩnĩ Luvi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndatĩka itevesa wĩthwa ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzoma ũnengelelya maũvoo asu ma ĩkũmbĩ ya siasa kwa wĩthĩanu. Tũisonga na amini kana kyathĩ kya Madaraka Day Kyũmanĩ sub-county ya Kambu, Kibwezi East nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩkyaũngama kwa kavinda ĩtina wa mũika ma Gen Z kũlua nduthi na kwenda maũsũngĩo kũkonĩ ilovia ila syavathiwe sya waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kibwezi TVET mwakanĩ wa 2018, maiweta nĩ myaka 7 yu na vathingwa ĩtambya ona yĩmwe yaoswa. Mũlei Mũlinge nĩwatindĩla kw'o na atũmbanĩsya livoti ĩno. Tafadhali, tutulie. Nĩ mbee wa mũyimbo wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũnewa ũthei wa kũneena wandanĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya Madaraka sukulunĩ wa mũsingi wa Kyũmanĩ, vala amũika ala me manasiwe nĩ maovisa ma volisi kumĩlya mabango aa makwata ũthei ĩtina wa kĩo kuma kũla kwĩ ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Vaa maitũmĩa ĩvuso yu kwĩkũlya kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩla kĩthĩtwe kĩkwamĩte mbee wa myaka 7 kũvikĩa oyu. Pale kuna shule ya TVET ambayo ilifanyiwa allocation ya pesa kutoka kitambo. Tunataka Your Honorable Mheshimiwa Jessica Mbalu, wakati utasimama, tafadhali utupe progress ya ile shule. Mimi mwenyewe kama Gen Z nimechoka kuvuta bangi, nimechoka kukunywa pombe, nataka ile TVET ijengwe ili watoto waende pale wasome. Ukweli ama si ukweli? Sisi tumechoka kama ma Gen Z. Sisi kama ma Gen Z wa Kibwezi East, jameni, tumechoka. TVET, ũmũnthĩ wa andũ ala manaminie form 4 last year, Kibwezi East, it is more than 5000. Wale wenye walipata below C plus and above, wale wenye wanaenda university. Hao wengine wote wako hapa hapa, wanakunywa bangi, wanatumia mihadarati, wanafanya vitu zingine. We do not have any higher institution in Kibwezi East. That TVET tuliambiwa ilitengewa pesa. Mheshimiwa, with all due respect, we need to know the progress of that, then the status of it, and why it has not been started since 2017. Amũika aa maitũmĩa ĩvuso yĩu kũkĩlya makũlyo kũkonya wanya wa ilovia sya bursary kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East, ĩseso yĩla yĩthĩĩtwe yĩitũlwa mũtĩ kwa vanene. Mũsyai ayuma vaa vandũ vetawa Ngomano, aithi Makakambo, aitũmĩa 4500, na ithyĩ ũnewa bursary ya 3000. It is not worth it. Twĩasya, if possible, twenda kĩla ward ĩnewe headquarter yayo ĩkalatasya bursary wa ward. O vaa ũkethĩa ũmũnthĩ ũũ, tũyũka vaa, twĩlatya bursary vaa Ũlĩlĩnzĩ. Ananchi nĩmũkũlya kũlatya bursary Ũlĩlĩnzĩ na kũlatya bursary Kambo nĩ va vala vakuvĩ? Tika vala tũetewa vaa Ũlĩlĩnzĩ, kana tũetewa Kyũmanĩ? Kwoou nĩtũkwasya bursary tũnengewe vaa, na tũinewe bursary with equality. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o silikalĩ ya katĩ yanenganie ũthei wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kibwezi East TVET kwakwa sokonĩ wa Kyũmanĩ, vala navo silikalĩ ya kaunti ya Makueni yanenganie kĩwanza kya eka 10 kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyaĩle, ĩndĩ myaka 7 ĩtina wa matambya aa kwosa vai na ũthei wa kĩla kyaendeeie. Kĩndũ kĩla MCA wa ward ya Masongaleni Brian Nzoka wenda Jessica Mbalu kũnengana ũsũngĩo. Nĩwĩsĩ nĩmũkwenda TVET? Nĩmũkwenda TVET? TVET ya Kibwezi East ĩla ĩkakwa vaa Kyũmanĩ, ũkoona syana syumĩte Murang'a, na ũkoona syana syumĩte Migori, syũkĩte Masongaleni na syũkĩte Kibwezi East, syũke kũmantha kĩsomo. Tũketha tũsongete mbee kana tũketha tũsyokete ĩtina? Ĩla ngwasya mheshimiwa weke kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩnamũuma? Kũ nĩ kũumana? TVET yĩ maana kana ndĩ maana? Syana sitũ siendee na mĩlaa? Syakĩwe TVET? Ĩũlũ wa kĩĩ, MCA Nzoka enda Jessica Mbalu kwosa na ũito maũndũ ma ũsesei kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ na ũito ũla waĩlĩte. Mũno ĩtina wa kũvingwa kwa kĩsese kĩnini kya volisi kya soko ũũ wa Kyũmanĩ, kĩndũ kĩla kĩkyangĩte kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Twela ti ũlilikany'a mheshimiwa, ala asikalĩ mekalaa vaa na inyũmba syĩvo matũngwe. Kũ nĩ kũumana? Asikalĩ matũngwe kana maikatũngwe? Ĩndĩ kana nĩ ũthũku kwasya asikalĩ moke? Vaa Kyũmanĩ vaĩ asikalĩ. Nyũmba syĩvo. Nĩtwaisye mekakale vo. Mayekie o kũthi. Makatũngwa nĩ ũseo. Ũneeninĩ wake, Jessica Mbalu ndananengana maũsũngĩo kũkonya mawendi asu ma ene nthĩ. Mũtongoi TV kuma Kyũmanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanisye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, Kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwanyungunyĩsya vanene ĩũlũ wa serikali nene kwenda kwonzya ila sya mũtiũko kana sya kaunti ĩtina wa budget ya serikali sya kaunti kũtũlwa bilioni 38. Aineena Mũkũyũnĩ Kaiti kyathĩnĩ kya Madaraka Day, Mutula nĩwasya maũthũkũmi ala maĩle ĩthwa maithũkũmwa nĩ kaunti, serikali nene nĩyosete na nĩ ũvathũkanu na katiba. Ona ũu vo ũvungũlo wa mũuo nĩwawetwa kwongeleka isionĩ sya Kaiti. Sikũkũ wa Madaraka Day wa mwaka ũũ watwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti vaa Mũkũyũnĩ. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na County Commissioner makĩtongoesya kyathĩ kĩĩ. Mutula nĩwatũmĩie ĩvuso yĩĩ na kũelesya kana mbike ya vau silikalĩ wa katĩ nĩwonanĩtye kwenda kũvinyĩĩa silikalĩ sya mũtiũko, akĩtinĩa bilioni 38 ila inatililwe kuma kwa silikalĩ sya kaunti, na ĩngĩ kũweta kana maũndũ amwe ala manakũnawa nĩ silikalĩ sya kaunti yu me mokonĩ ma silikalĩ wa katĩ, na kũu nĩ kũthi ũvathũkanu na mĩao ya Kenya. We must also remember that in 2010, Kenyans voted for a new constitution. This constitution ushered a new self-rule. That new self-rule is called county governments. 15 years later, ladies and gentlemen, I want to give you a synopsis of where we are in matters devolution. The functions of county government, some of them have been taken away from us. National government has routinely suppressed funds to counties, and some functions are still not funded. As a result, ladies and gentlemen, devolution is facing serious challenges, and I want to give you a synopsis. Last financial year, the county governments bargained for 425 billion as equitable share. However, during the mediation between National Assembly and Senate, a sum of 400 billion was agreed and allocated to counties. Shortly thereafter, the Gen Zs woke up and shook the nation. In the process, counties lost 20 billion. Makueni lost 265 million in the financial year ending 30th of June this year. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu akĩtinĩa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũnengana ngelekany'o na kĩko kya ũaani kya mĩtũkĩ kĩla kĩnatwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kĩ kya Kaiti. Kwa hivyo nasema hiyo maneno ya security, tumepoteza kijana yetu anaitwa Matthew, ambao ni mzee, alikuwa na familia, tulimzika hii wiki, na bado kufika siku ya leo hatujapata jibu ya mwenye ameua huyo mtu wetu. Nataka kusema ya kwamba kama vile MCA ametaja, tumekuwa hiyo na shida katika hii eneo, na tunaomba kwa sababu security team mko hapa nyinyi nyote, tunataka muangalie hii maneno. Kimilu o ta ũu nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũandĩkani ya TSC kwa kũekea ateti kũlikĩla ũthũkũmi wa nzama ĩno. Na hiyo maneno ya kuajiri walimu kupitia kwa function, barua zinapeanwa, tunataka ikome kabisa. Kule bungeni tunasema ya kwamba hatutaki mtu ambao anaenda kupewa barua peke yake. Hiyo TSC ifanye kazi yake. Na tukiendelea kuona mambo ikifanywa kwa vijiji ama huko kwa mazishi, tutaendelea na kuongea zaidi, kwa sababu tunataka watu wetu waajiriwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ũla waĩ ngavana kaũntĩnĩ ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nĩwatangaasa kwĩtha ĩleveni kwĩta kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ ũnyuvanĩnĩ mũnene wa 2027, aiweta kana ena vinya na ũtũĩka na mea ma kũmathũkũma ene nthĩ ma Kitui kwa ĩvinda yĩngĩ. Aineenea kyathĩnĩ Kitui Rural, Ngilu nĩwenda ene nthĩ na mũno mũika kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineenea wodinĩ ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, ũla ũnaĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye na ethĩwa masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kaũntĩnĩ ya Kitui ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte. Vala Ngilu aweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui. Mwĩthĩlye. Nginya twĩthye nesa, ethĩwa tũkwenda kũkwatĩsya. Na yĩla naĩ ũtongoinĩ, nyie syĩndũ ila naetie Kitui, nĩnĩsĩ nĩneetasya nathi kwa Kibaki ngĩmwĩa twenda kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, na itũnenga. University, colleges ila syonthe syĩ Kitui, nĩw'o kwasya nũkĩte ĩngĩ o yuyu. Tũsyoke kĩvĩlanĩ kĩĩ. Sisya nĩngwenda tũsyokeanĩe. Tambani na kw'oko. Ngilu ekũlya ene nthĩ ala mate na ivandĩ kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, no kana menyuva atongoi ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Yu nĩmwĩsĩ vyũ, ve syana nyingĩ mũno sivikĩtye myaka na ina ID. Kwoou syaĩle kwamba kwosa ID na nĩ kana ikosa voters card. O na wĩ o vo, Ngilu nĩwakũlya atongoi ala mananyuviwe na mekalĩle ivĩla sya ũtongoi mathũkũme ene nthĩ kwa kwĩnyivya na kwĩanĩsya mawatho ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu. Your Excellency, na masyĩtwa asu manene asu. Ĩndĩ aimwĩtya kura, amwĩte syĩ vaa nthĩ. Ve imekala o vaa nthĩ, nĩ kana makew'ana na andũ aa, na makĩmanya mathĩna ma atumĩa aa, na iveti, na syana. Nĩ kana wĩthĩe ve andũ meũshughulikia sana mavata ma andũ. Andũ mataĩtĩkĩla. Nĩ atongoi mevingĩĩte maovisinĩ. Ofisi ya gavana nĩ ya andũ aa onthe ũkwona. Na nĩ gavana, vai mũndũ ũtaĩ alika ovisinĩ ena vata. Nũu nĩw'o andũ mekwenda. Ofisi ya gavana is not a private office. It's a public office. Nĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Ndatĩka ite vaasa wĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda no wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.